Ali la bii duŋ, ali be ɲiŋ lemoo la kibaaroolu to. Minority leader says President Barrow should not politicize assembly approved projects. Meŋ ye a loŋ ko ate le mu dumandiŋo wala député dumandiŋolu la ɲaatonkoo ti bankoo la bantabaa to. A ko President Adama Barrow, députéolu sonta projectolu mennu la ka approve, President Barrow kana a ke politikoo ti de. Jumaa le mu ɲiŋ ti, aniŋ muŋ ne mu a daliiloo ti a ye wo fo? Ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Bakau meŋ ye a loŋ ko i ye a tuumi ko a ye moo le faa Bakau, i ye a fintindi kiitiyo ɲaatiliŋo la. A ko a maŋ soŋ, meŋ ye a loŋ ko, i ye tuumiroolu biriŋ i ye dii a kaŋo la, i ye a karaŋ a ɲaato, a ko ate maŋ soŋ. Kiitiyo labanta ɲaadii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la, meŋ ye a loŋ ko a nene keta finance minister ti, walla minister meŋ marata naafuloo la niŋ a la bankoo kaŋ, a ye a buloo coodi State House la, meŋ ye a loŋ ko president niŋ a la moolu be sabatiriŋ daamiŋ. A ko wolu le faŋo blocking ke, walla wolu le kuntuta projectoo ɲaato meŋ ye a loŋ ko wo lemu ports la projectoo ti, a ko wolu le faŋo ye a block. Muŋ ne mu a la daliiloo ti, aniŋ jumaa le mu ɲiŋ ex-finance minister ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Director General walla suutio meŋ ye a loŋ ko ate le be Gambia Radio and Television Service, jamaa ka a fo a ye ko GRTS. I ko a be siiraŋo dii la a noomalankoo la meŋ ye a loŋ ko a be a la palaasoo juubee la. Tumoo meŋ na ate la waatoo banta, a la deputy wo le be juubeeroo ke la. Jumaa le mu a noomalankoo ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la kiitiyo meŋ ye a loŋ ko i ye coup d'État tuumi walla i ko mennu lafita coup d'État ke la, i ye i tuumi fo i be kiiti buŋo la saayiŋ teŋ. I ko kunuŋ kiitiyo ɲiŋ continueta le, aniŋ businessmanoo joo meŋ i ka a fo a ye ko Jaabi, ate le taata ka saatari ke kuu la a ye meŋ loŋ coup d'État ɲiŋ kono. Kuwolu taata ɲaadii kunuŋ, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la wo kiiti buŋ kiliŋ kono, saabanteŋo Lamarana Jallow, kunuŋ a baamaa fintita kiitiyo ɲaatiliŋo la, ka saatari ke kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le sunta a diŋo la saayaa la. A ye muŋ niŋ muŋ ne fo kiiti buŋo la, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Sirifo Sonko, ŋunuŋunoolu be finti kaŋ, i ko, kibaari bundaa doo le ye a safee, i ko a maŋ tara loo la walla a te a daa bula la karata fawo to, meŋ ye a loŋ ko wo le ka naa, meŋ mu local government election ti. I ko Sirifo ko a be withdraw la le de, fo tooɲaa le, fo tooɲaa nte, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wolu le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Sanyang, Ibrahima Jara. Baraka baake. Ka duŋ kibaaroolu kono, Gambia reaches first under-20 AFCON final. I be a safee kaŋ waatoo meŋ na meŋ mu Standard newspaper ti, i ko Gambia, meŋ ye a loŋ ko faŋ wolu lemu under-20 ti, ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ka ɲonteŋ ke tumoo meŋ ye a loŋ ko Teneŋ luŋo tilibuloo wala wulaaroo, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye katadanfoo ke i niŋ bankoo miŋ ye a loŋ ko wo le Nigeria ti, i naata i gaɲee katadaaɲaa 1, anduŋ wo keta nuŋ daameŋ wo lemu kayiroo ti i ye a yitandi. I ko ate ɲiŋ dindiŋolu miŋ ye a loŋ ko faŋ wolu lemu Scorpionolu ti wala ɲiŋ buntaloolu, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ meŋ ye i la gooloo score, wo lemu walantoo meŋ ye i la gooloo ɲiŋ dundi, wo keta meŋ ti wo lemu Adama Bojang ti, tumoo meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le dammaa le keta gooloo ti ate ɲiŋ katadanfoo ɲiŋ kono, meŋ ye a loŋ ko a ye siloo walaŋ bankoo ɲiŋ ye puru i ye taa finaloo to i ye a yitandi. I ko ate ɲiŋ Scorpion dindiŋolu, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i la gaɲee ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a duuta nuŋ baake. Tumoo meŋ ye a loŋ ko monturoo la wo miniti 90, i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye dindiŋolu walantuma i la katadanfulaa doo miŋ ye a loŋ ko mu Haruna Njai le ti. Wo keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye ate bayi fiiloo banta la. Tumoo meŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta, i ko ate ye double yellow card le soto i ye a yitandi. Wo ɲaama i ko saayiŋ Gambia niŋ mennu be kuŋo seyiŋ na ɲoo la saayiŋ, wo mu Senegal le ti de. Tumoo meŋ ye a loŋ ko faŋ i ko katadanfoo ɲiŋ, a be ke la Sibiti luŋolu la, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be ke la March karoo tili 11 ti, meŋ ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono. Gambia wo la waatoo talaŋ 5, a katadanfoo ɲiŋ be ke la Egypt bankoo ɲiŋ kaŋ i la stadiumoo to meŋ mu Cairo International Stadium ti. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko Gambia la under-20, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye gaɲee baa soto ate ɲiŋ under-20 tournament wala ɲoo seeyaa miŋ ye a loŋ ko wo le be keeriŋ Egypt bankoo kaŋ, tumoo meŋ ye a loŋ ko Gambia niŋ Senegal, Nigeria pileeta, i naata naa wolu gaɲee ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to meŋ keta moo jamaa le seewoo ti bankoo ɲiŋ kaŋ. A bee kono President Adama Barrow meŋ ye a loŋ ko a tweeta nuŋ ko miniti dantaŋ koolaa, tumoo meŋ ye a loŋ ko i gaɲeeta, a ye a la seewoo yitandi i la ka i kontoŋ i la ɲiŋ kata ke simfaaɲaa kendoo la miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke. I ye gaɲeeta. I gaɲeeta ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, daamiŋ ye a loŋ ko, i ko saayiŋ, i ka taa, a be ke la Senegambia final la, wala Gambia niŋ Senegal, wolu le be beŋ na finaloo la, wo be ke la luŋo meŋ na, wo lemu Sibiti luŋo ti, puru ka a je. Saayiŋ a ka munta Senegal doroŋ, wo le be Gambia niŋ kopoo ɲiŋ teema. Bon, quand même, bosoolu ye a kata le wo to, i ye a try le. Because niŋ i ye a juubee, i bota daamiŋ aniŋ i futata daamiŋ, a janfata baake, baake, baake. Saayiŋ, a ka munta niŋ n siiɲoolu le be beŋ na, Ala maŋ ŋa kopoo sayindi naŋ. Amiin. Ŋa continue kibaarolu la, biriŋ m bota wo to, ŋa taa coup d'État to meŋ ye a loŋ ko i ye moolu mennu tuumi ko i lafita coup d'État ke la bankoo kaŋ jaŋ. Kunuŋ i ye i fintindi kiitiyo ɲaatidiŋo la, anduŋ i ko safaarilaa meŋ ye a loŋ ko ate ka business le ke meŋ mu Jaabi ti. Ate le taata ka saatari ke kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲiŋ kiitiyo to walla ɲiŋ coup d'État to a ye meŋ loŋ jee. Meŋ be diyaamoo kaŋ kiiti buŋo la walla seedeyaari moo meŋ ye a loŋ ko bankoo la moolu ye ate le samba. I ka a fo a ye Mustapha Jaabi, a ko ate mu safaarilaa le ti, anduŋ a taata ka saatari ke coup d'État bayiriŋo la meŋ ye a loŋ ko moo naani, wolu le be jee meŋ be dookuwo la Gambia Armed Forces aniŋ police kee kiliŋ, i ye a yitandi kibaarolu to. Biriŋ ate be diyaamoo la kiiti buŋo la kuwolu la meŋ ye a loŋ ko a ye wo le loŋ, i ye a fo baŋ, i ko a be sabatindiŋ wo le kereseriŋ ti, anduŋ ate le mu seedeyaari moo luulunjaŋo ti, bankoo la moolu meŋ ye a loŋ ko wo le mansakundaa ti, i ye meŋ naa a fee puru a ye saataroo ke kuwolu to ate ye meŋ loŋ ɲiŋ coup d'État kono, i ye a yitandi kibaarolu to. He gave evidence of his engagement with the alleged coup plotters. Ate ye a la kuwo meŋ ye a loŋ ko wo le dunta a niŋ ɲiŋ coup d'État laalu teema. A ye a fo, bari a ye a fo faŋ, a ko ate le ka i transport walla ka i bulandi a la motoo kono, ka i samba dulaalu to taariŋ aniŋ i la meeting dulaalu to, aniŋ ka i samba mooroolu yaa, itelu ka taa mooriyaa dookuwolu mennu la aniŋ kuu koteŋolu, Jaabi ye a fo kiiti buŋo la. He testified, hani saa a be diyaamoo kaŋ kuwolu la, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ. A ko faŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le mu moo foloo ti walla loŋo meŋ dunta a niŋ moo teema, meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Fabakary Jawara, meŋ ye a loŋ ko ate mu police official ti, ate le mu fifth prosecution witness ti meŋ be diyaamoo kaŋ. A ye a fo faŋ, aniŋ Sana Fadera, meŋ ye a loŋ ko wo le mu first accused person ti, muŋ mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye saatari ke, kuwo meŋ ye a loŋ ko wo le dunta ate niŋ wolu teema, janniŋ a be naa kiiti buŋo la walla niŋ coup d'État ɲiŋ be baayi la a yitandi. Jabi said he has a business relationship with Fabakary Jawara. A ko ate de, meŋ mu ɲiŋ police officer ti meŋ mu Fabakary Jawara ti, a ko safaaroo le dunta ate niŋ wo teema nuŋ, wo a tinna faŋ, wo le taa dunta, walla wo le sunta ate niŋ wo la ɲoo loŋ na. Hani saa a be a fo kaŋ, a ko ate lafita nuŋ motoo le saŋ na meŋ ye a loŋ ko wo le mu 10-wheel truck ti, wo le mu ɲiŋ motoo baa je, a ko a lafita wo saŋ na, anduŋ a naata a fo Fabakary ye, le ye m maakoyi, m be ɲiŋ motoo soto la noo ɲaameŋ. A ko ɲaameŋ ate niŋ Fabakary ye i la nombalu faliŋ, a ye a la nomba taa, Fabakary ye a la nomba taa. A ko wo ɲaama Fabakary naata motokaalolu kii a ye, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲiŋ motoolu la, ate ye meŋ fo, a ka tambi nuŋ a la WhatsApp la, a ye a yitandi kibaarolu to. The witness said he chose one truck. A ko wo ɲaa le ma a naata kiliŋ tomboŋ, a ye wo send Fabakary ye, ka a yitandi a la ko n lafita ɲiŋ truckoo la, a ye a fo kiiti buŋo la. After the truck deal, a ko biriŋ kibaaroo walla, meŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ business o ti meŋ dunta i teema, meŋ be dendiŋ ɲiŋ moto baa kuwo la, a ko biriŋ wo banta, witness o ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko a keta nuŋ, a kuwo meŋ keta, a bee keta October karoo 2022, a ye a yitandi kibaarolu to. A ko a naata telephone call soto meŋ ye a loŋ ko kumandoo bota Fabakary Jawara bulu, meŋ ye a loŋ ko faŋ, a ko a lafita a niŋ a ye ɲoo je, ate Mustapha Jabi a ye a yitandi kibaarolu to. He did not meet Sana Fadera on that day. A ko luŋo la, luŋo meŋ ye a loŋ ko Fabakary ko a ye ko n lafita i je la le. A ko luŋo la a niŋ Sana Fadera maŋ ɲoo je de. A ko bari wo saamoo walla i la meeting fulanjaŋo, a ko a ye wo keta daameŋ wo le mu Fabakary la koridaa suwo kono. Anduŋ wo luŋo la, Sana Fadera maabeeta jee le, a ko i ye ɲoo je nuŋ jee wo luŋ walla i benta jee le, a ye a yitandi kibaarolu to. He explained that Fabakary requested him to drive. A ko ɲaa le mu Fabakary naata a fo a ye ko, n lafita Sana Fadera, i ye a bulandi motoo kono, i ye a samba wuloo kono, dimaasi luŋo la, bari a ɲanta kuu doolu le ke la, bari a ɲanta i kuu la nasu doolu le la, meŋ ye a loŋ ko mooroo ye nasoolu meŋ dadaa a ye, i si a samba n ɲe wuloo kono, a ye taa i kuu nasoolu la, Mustapha Jabi ye a yitandi kiiti buŋo la. The witness says on the particular Sunday, a ko dimaasi luŋo la, ate naata Sana Fadera, ate niŋ Fabakary Jawara, a naata i bulandi motoo kono, a niŋ Sana Fadera, a ye i bee samba wuloo kono, wo luŋo la, i taata ka i kuu nasoo la jee, a ye a fo kiiti buŋo la. He added that on their way home, a ko biriŋ i bota wuloo kono, i ye i kuu nasoo la fo ka pare, meŋ mu Sana Fadera ti aniŋ ɲiŋ Fabakary. A ko biriŋ i be muru kaŋ naŋ, ate Mustapha Jabi, a naata a buloo coodi koridaa doo la, meŋ ye a loŋ ko faŋ a ye a yita ɲiŋ Sana Fadera la aniŋ ɲiŋ Fabakary Jawara, ka a yitandi a la ka a fo i ye ko de, mooro kewo doo bi jaŋ meŋ ye a loŋ ko a ye mooriyaa noo baake ɲiŋ suwo kono jaŋ, ali ɲaa be dulaa meŋ na teŋ. A ko bari wo luŋ, Sana Fadera be korontoriŋ baake, bari a la motoo, a la mobayiloo be riŋ kaŋ waati wo waati, a ɲanta ka report dookuu dulaa, anduŋ suulata dookuu dulaa, Sana Fadera maŋ naa waatoo soto wo luŋo la, puru ka taa ɲiŋ moori kewo yaa, a ye a yitandi kibaaroo to. He said he conveyed Fabakary Jawara to Busura. A ko a naata Fabakary Jawara, a naata Busura yita a la, daameŋ to i ye a loŋ ko faŋ moori kewo doo bi jee, i ka a fo meŋ ko Yaya Manjang, anduŋ a naata wo la kumoo fo a ye. A ko biriŋ i futata jee, Fabakary Jawara naata kuwo bee ɲaa fo ɲiŋ moori kewo ɲiŋ ye. A ko wo koolaa, wo naata a fo a ye ko de, ɲiŋ moori kewo coup d'État ɲiŋ de, niŋ ali lafita coup d'État ke la, ali be a beŋ na December karoo le kono de, 2022, aniŋ January karoo walla January karoo 2023, wo le mu waatoo ti, waatoo meŋ na ali si coup d'État ke noo, anduŋ ali si succeed, ali ye a loŋ a te fail la bankoo kaŋ jaŋ, a ko moori kewo ye a fo a ye. He said Fabakary went back to the marabout on his own. A ko biriŋ i futata jee, Fabakary muruta ɲiŋ moori kewo yaa a dammaŋ, Anduŋ moorikewolu naata sadaalu faa a ye, anduŋ a naata direct walla a naata moori doo fanaŋ faa a ye, mooroo ɲiŋ doo be Mauritanie, doo be Mali aniŋ Guinée Bissau, a ko ɲiŋ Busura mooroo ye wo fanaŋ faa a ye, a ye a yitandi kibaarolu to. The witness said he helped Sana Fadera speak to marabout. A naata Sana Fadera maakoyi fanaŋ, aniŋ ɲiŋ mooroo ye dii kacaa, meŋ ye a loŋ ko a be Mauritanie bankoo le kaŋ, anduŋ a la uncle wo le faŋo maakoyiroo bee ke, puru Sana Fadera niŋ ɲiŋ mooroo si diyaamu noo, meŋ ye a loŋ ko wo le be Mauritanie bankoo kaŋ, a yitandi. He told the court that Sana spoke to the marabout directly from Mauritanie. A ko Sana naata diyaamu ɲiŋ moorikewoo ye, meŋ ye a loŋ ko a be Mauritanie le, talifonoo to, anduŋ a ye a fo a ye kuwolu meŋ ye a loŋ ko a ɲanta wolu le ke la, anduŋ a ye lasitakaroolu ke, a naata kuwolu fo a ye, meŋ be dendiŋ coup d'État ɲiŋ na, a ye a fo kiiti buŋo la. The witness said Fabakary asked his uncle to support them financially. A ko wo ɲaama, Fabakary naata a fo a la barimmaa ye, a ko a ye ko i si moolu maakoyi kodoo la karoo la, puru ɲiŋ coup d'État meŋ ye a loŋ ko m be a ke la teŋ, anduŋ a la uncle naata, meŋ ye a loŋ ko wo lemu a bariŋ ti, wo naata dalasi 10000 dii a la, Angale kodoo, a ye a yitandi kibaaroo to. The witness said his uncle called him to a meeting at a shop. Ɲiŋ seedeyaa moo be diyaamu kaŋ de, a ko ate a bariŋ, a naata a kumandi luŋ kiliŋ Buffer Zone, a la bitikoo to, a ye a fo a ye, a ko a ye ko, i siŋo bondi soojaroolu la taaɲooyaa la de, ite mu civilianoo le ti, i niŋ faanitiyolu ka muŋ ne yaayi, a ko a bariŋ ye wo fo a ye. Jabi said he adhered to his uncle's advice. A naata a fo a ye ko, a ko a ye ko n na uncle ye meŋ fo n ye, n naata wo lamoyi le de, wo ɲaama loŋ, ŋa n na taa walla n na taaɲooyaa, n niŋ ɲiŋ faanitiyolu naata a talaa. Bari Fabakary de, bari business biti doo be n naa teema nuŋ, meŋ be dendiŋ ɲiŋ drogue kuwo la, n niŋ wo la kundoo taamoo walla n niŋ wo la kumandoo maŋ naa kuntu noo waatoo la, a ye a yitandi kibaaroo to. At the time he said he had already invest money. A ko a ye kodoo duŋ ɲiŋ drogue kunna le fo ka pare, bari business o be a niŋ ɲiŋ Fabakary teema, a tinna faŋ ate niŋ wo la kuwolu maŋ naa kuntu noo, a ye a yitandi. The witness said on the 18th December, a ko December karoo tili 18, 2022, Fabakary Jawara ye a kumandi telefonoo to. A ko puru a ye taa, a ye Sana Fadera taa, a niŋ a la moolu, a ye i samba Kafuta, tumoo meŋ na i ɲanta meeting ke la jee wo luŋo la, a ye a yitandi. A ko biriŋ Fabakary ye wo fo a ye, hani saayiŋ Mustapha Jabe le be diyaamu kaŋ kiiti buŋo la de, meŋ ye a loŋ ko ate le mu witness ti. A ko biriŋ a ye wo fo a ye, a naata a fo a ye faŋ, nte la motoo bii de a maŋ tara beteyaariŋ. A ko de niŋ ŋa motoo dadaa, m be naa la le ka a samba. A ko bari, biriŋ a be a la motoo dadaa kaŋ, kumandiroo be ɲoo kaŋ doroŋ, Sana Fadera be a kumandi la, Fabakary be a kumandi la telefonoo to, puru i si taa noo ɲaameŋ Kafuta, a ye a yitandi kibaaroo to. He said he was arrested on the 30th December. A ko December karoo la, i naata a arrest, meŋ ye a loŋ ko 2022, i ye a arrest daa meŋ wo lemu Guaranty Trust Bank, i la branch meŋ be Senegambia, a ko wo luŋo la i ye a buloo laa ate kaŋ, a ye a yitandi. His arrest came about receiving a call from Fabakary. A ko a la arrestoo naata ɲaameŋ, tumoo meŋ na ate ye telefonoo soto, walla kumandoo soto, ka bo Fabakary bulu, meŋ ye a fo a ye faŋ, a ko a ye ko n lafita ŋa meet, m be meet la daameŋ walla m be beŋ na daameŋ, wo lemu Guaranty Trust Bank la branch, meŋ ye a loŋ ko wo le be Senegambia. A ko biriŋ a taata jee puru ka i taa, a naata security tara jee meŋ ye a loŋ ko wolu lemu faanitiyolu ti, wolu le ye a arrest, naata a samba daameŋ faŋ, wo lemu National Intelligence Agency, jamaa ye a loŋ NIA la headquarters, walla i la koridaa baa to meŋ ye a loŋ ko wo le be Banjul, ɲininkaaroo niŋ jaabiroo naata duŋ i teema, Mustapha Jabi ye a yitandi. His statement was taken at the Banjul police station. I naata a la kumakaŋo taa Banjul la police bundaa baa to, walla Gambia la police kundaa baa to, meŋ ye a loŋ ko wo le be Banjul, a naata moo waati naani, walla tili naani, walla tili luulu, ke kasoo la meŋ ye a loŋ ko i ye a detain, daameŋ to i ye a loŋ ko wo keta Banjul le. I naata a fintindi magistrate court ɲaatiliŋo la, i ye a charge criminal charges, i ko a ye lanna tanbi kuwolu le ke, a be a kono ko a ye coup d'État le loŋ, a maŋ soŋ na coup d'État ɲiŋ waaɲaari la, i ye a tuumi wo la, a ye a yitandi. He was accused of conspiring with people with the intention to overthrow government. A ko a niŋ moolu tafawuta walla i ye a tuumi ko a niŋ moolu tafawuta ko i la famansakundaa bondi la forceo kaŋ, i naata a tuumi wo la, a ye a yitandi. He was briefly detained at Mile 2. I naata waati sutuŋ, i naata a detain walla ka a samba Gambia la kaso buŋ baa to meŋ ye a loŋ ko wo le be Banjul, jamaa ka a kumandi Mile 2. A ko a naata tili fula ke jee, janniŋ i be a bondi la jee ka a samba kiitiyo ɲaatiliŋo la, janniŋ i be a bula la, bari bii i ye a fintindi High Court ɲaatiliŋo la, i naata a discharge walla ka a bula, i ye a tobira fee ka a ke seedeyaari moo ti, a ye kuwolu mennu loŋ, a ye a saata, meŋ be dendiŋ coup d'État ɲiŋ na, Mustapha Jabi ye a fo kiiti buŋo la. Hani ka tenteŋ kibaaroo la, ex-finance minister accused state of blocking port project. Omar Bah wo le ye a safee Standard newspaper, be a safee kaŋ waatoo meŋ na, i ko minister meŋ ye a loŋ ko a ka jiibeeroo ke nuŋ fankoo la karoo la, anduŋ fanaŋ ate lemu United Democratic Party, i la treasurer ti meŋ ka i la kodoo muta, Amadou Sanneh, i ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye State House, niŋ i ye wo moyi wo lemu president la koridaa, a ye i tuumi ko i mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko itelu le kuntunteeta a teema, puru a ye ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye sabati, puru ka a je pooroo ɲiŋ ka a lafaa, tumoo meŋ ye a loŋ ko kacaa dunta mansakundaa taa teema, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be Singapore, aniŋ fanaŋ Dubai, i ye a yitandi. I ko a be diyaamu kaŋ UDP diŋo doolu ye, mennu ye a loŋ ko wolu le be Basse tundoo kaŋ, a maŋ mee baake. Amadou Sanneh, meŋ ye a loŋ ko a naata ke le nuŋ Minister of Finance ti, a ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ moolu ye kacaa soto, tumoo meŋ na a ye wo makaamoo taa, kuu foloo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le hami, anduŋ a maŋ a muluŋ kuu kummayaariŋo ti, wo leŋ ka a je ko de Banjul pooroo puru ka a lafaa, a yitandi. Ɲiŋ ɲaama a ko kacaa dunta a niŋ duniyaa la banki baa teema, meŋ mu World Bank ti, aniŋ IFC, daameŋ ye a loŋ ko i taata Dubai aniŋ Singapore. Ɲiŋ banku fuloolu bee keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye suunoo yitandi, anduŋ i ye hamoo yitandi, puru ka a je ka pooroo ɲiŋ, ka a dookuu ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ ka a lafaa. A ye a tara niŋ ko i maŋ taa mansakundaa kandi la hani feŋ na, a yitandi. They were treated in a manner of urgency. N na ɲiŋ tuu ka haraajoo miŋ ye a loŋ ko wo le be n bulu puru ka pooroo lafaa, a naata naa ɲinnu fanaŋ suula baake, itelu fanaŋ be n na kuwo mara kaŋ niŋ hataajoolu la, a yitandi. Wo ɲaama ŋa kata kuwo bee kaŋ, ka kuwolu bee bula miraŋ kiliŋ. Ɲiŋ ɲaama fanaŋ n naata muru naŋ, a ka naa Adama Barrow yaa, aniŋ a la minister, meŋ ka jiibeeroo ke dookuwo la karoo la wo tembeŋ ɲiŋ na. Bari i kuntunteeta, i balanta kuwo ɲiŋ na, a yitandi. They said they were not going to accept it. Itelu ye meŋ fo wo le, i ko i maŋ taa soŋ na la, a yitandi. Sanneh be diyaamu kaŋ waatoo meŋ na, a ko sanji 6 koolaa, hani saayiŋ dookuu barakamaa maŋ ke ate ɲiŋ pooroo ɲiŋ to, niŋ a maŋ ke corruption scandal ti, wo le waati wo waati nakareyaa niŋ tapaleyaa kuu wolu le ka tu waaɲaari la ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, a yitandi. Niŋ i ye a jiibee baatara la, a ko yuruwaa kuwo miŋ ye a loŋ ko wo le be ke kaŋ wo dinkiraa ɲiŋ to, wo le ka miliyoŋolu suuɲaa, anduŋ wo ɲaama President Adama Barrow, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be deyiriŋ a kuwo ɲiŋ kaŋ, a buka feŋ fo, a yitandi. A be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko niŋ i ye a jiibee baatara la, saayiŋ container, moolu ka feŋolu meŋ kii naŋ, a ka tara looriŋ jiyo kono, a ka lafi la lookuŋ kiliŋ ke la jee le, janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a be sembe la puru ka i jindi, a yitandi. Wo le ye a saabu moo jamaalu bi jee, i ka taa Dakar puru i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i la feŋolu samba niŋ Senegal la, a yitandi. Ɲiŋ keeɲaa ye a saabu, CFA fete kera feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a seleta dalasoo kaŋ. Meŋ naata a saabu, feŋo doolu be jee moolu ka suula mennu la bankoo kaŋ, meŋ joko simentoo, wolu daa be sele kaŋ, a yitandi. Anduŋ wo ɲaama mansakundaa, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko hani bii, i maŋ suula yitandi, jamaa be tenteŋ na ka bataa, a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ Amadou Sanneh, meŋ ye a loŋ ko wo le UDP la treasurer ti, a be diyaamu kaŋ waatoo meŋ na, i ka mansakundaa tuumi ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ suula yitandi puru ka nakareyaa niŋ tapaleyaa, puru ka a kele bankoo ɲiŋ kaŋ, a yitandi. I ko a be yelema kaŋ Basse sanoo la kuwo to waatoo meŋ na, Sanneh be a fo kaŋ de, a ko niŋ i ye a jiibee wo sanoo ɲiŋ na naa bankoo ɲiŋ kaŋ, a keta ɲaameŋ wo lem wo waatoo la, UDP la executive, UDP la keebaalu mennu ye a loŋ ko wolu le be mansakundaa kono, wala kabiriŋ i be dookuwo ke kaŋ mansakundaa ye, wolu le ye siloo fala walaŋ puru ka a je ka ɲiŋ deemaaroo naa fee naŋ, a yitandi. Arguing that the Chinese government, a ko niŋ i ye a jiibee China la mansakundaa, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye ɲiŋ deemaaroo wala Basse sanoo ɲiŋ, i ye a dii meŋ kamma wo le ka Gambia diŋolu deemaa, bari i maŋ yillaa niŋ ko niŋ moolu be tei la jee wala i be sanoo ɲiŋ tambi la jee, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be kodoo joo la le, a yitandi. It is built to ease transportation. I ye a loo meŋ kamma wo le ka taa niŋ naa ka a sooneyandi moolu bulu. A maŋ ke puru ka koleyaa naa fee naŋ wo baa faŋo ɲiŋ na, a yitandi. Ɲiŋ ɲaama de, Amadou Sanneh wo le be diyaamu kaŋ de. Ɲiŋ ɲaama faŋ, n mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko n be mansakundaa ɲininkaa la, meŋ mu Adama Barrow la mansakundaa ti, ka i ɲininkaa ka a fo i ye ko de, fo Denton Bridge, niŋ a tara niŋ ko wo i be tambi kaŋ jee, sanoo miŋ ye a loŋ ko wo le be Banjul niŋ Kombo teema, niŋ a tara niŋ ko i be tambi kaŋ jee, fo i ka kodoo joo le baŋ? Kerewan Bridge, niŋ a tara niŋ ko i be tambi kaŋ jee, fo i ka feŋ joo le baŋ? Amadou Sanneh be ɲininkaaroo. Why are they asking you people to pay? Muŋ ne ye a tinna i be ali ɲininkaa kaŋ, ka a fo ali ye ko ali kodoo joo, niŋ a tara niŋ ko ali be tambi la ɲiŋ sanoo ɲiŋ na, a yitandi. A ko ɲiŋ ka meŋ yitandi wo le, Barrow de, moolu la kuwo maŋ a suula, anduŋ wo ɲaama faŋ, a la ɲiŋ keeɲaa, wo le ye a saabu bankoo la fankoo ɲiŋ, a ka munta a ye meŋ firiŋ, wo le bankoo la fankoo be duuma le, bankoo la fankoo maŋ a faŋ noo, anduŋ mansakundaa de, i maŋ tara ka taamandiri kendoolu naa fee naŋ, meŋ be dendiŋ jamaa la naafuloo, ka a dundi kuu kummayaariŋolu kunto, a yitandi. He said the government has no idea how to address the country's commodity price crisis. Mansakundaa feeree maŋ tara i bulu, anduŋ a maŋ londoo fanaŋ soto puru ka a je ko de, detoo miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ fankoo la taamandiriɲaa la karoo la, feŋolu la daa koleyaa, puru ka a arrêter aniŋ fanaŋ ka a londi kuu ke. A ko i maŋ miiraŋ soto wo karoo ɲiŋ na, a yitandi. They cannot take this country anywhere. Feeree maŋ tara i bulu. I be ɲiŋ bankoo samba la daa wo daa de, bari i maŋ miiroo soto, a yitandi. Ɲiŋ ɲaama de, n be a fo la ali ye, ali foɲo ka buloo kosi, ali foɲo ka i doyi i ye. Wo ɲaama faŋ ali ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko, ali ye a loŋ ko i maŋ tara ka mara kuu. Amadou Sanneh be a yitandi kaŋ de, meŋ ye a loŋ ko a naata kera Minister of Finance. That we are tired of their destruction. Ali a fo i ye de, n bataata i la tiɲaaroo la ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Bayiri niŋ i ye a jiibee, i be simpaa ɲaa meŋ taa kaŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a te labaŋ noo la de. Bayiri niŋ i ye a jiibee, bankoo ɲiŋ, juloo miŋ ye a loŋ ko a ye Gambia muta, saayiŋ teŋ, a billion 88 dalasi kodoo wo le be bankoo ɲiŋ na. Ɲiŋ mu duni kuliŋ baa le ti, meŋ ye a loŋ ko a be laariŋ Gambia diŋolu kuŋo kaŋ, anduŋ atelu le fanaŋ be a joo la, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le meŋ naata kera nuŋ minister ti, meŋ ka jiibeeroo ke fankoo la karoo la. I ko a ye State House tuumi de, niŋ i ye wo moyi wo le president be koridaa meŋ kono, aniŋ a la moolu, a ye i tuumi de, ko itelu le mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta i kuntunteeta puru ka a je fanko pooroo ɲiŋ, ka a la dookuwo ɲiŋ, ka a lafaa, a ko i maŋ soŋ a la. Ko i maŋ soŋ a la president niŋ a la moolu mennu be State House, bankoo la koridaa baa faŋo to. Biriŋ m bota kibaaroo to, hani saayiŋ ŋa continue ŋa taa Cakes News, i ko Sabantewo Lamarana Jallow meŋ ye a loŋ ko i ye a faa nuŋ komanto, kunuŋ a baamaa taata kiiti buŋo la ka saatari ke kuwolu la, meŋ be dendiŋ na diŋo la saayaa la, i ye a yitandi. The mother of the late Lamarana, meaning Sabantewo Lamarana Jallow a baamaa, meŋ ye a loŋ ko wo le taata testify Kumba Sinyan ye a tuumi meŋ na, ko ate le faŋo buloo be Lamarana la saayaa kono, meŋ ye a loŋ ko a diŋo ɲiŋ walla a baamaa ɲiŋ, kunuŋ wo le taata kiiti buŋo la ka diyaamu, i ye a yitandi. Kumba told me she will do something to Lamarana. A baamaa biriŋ a be diyaamu la, a ko Kumba Sinyan nene ye a fo a ye le, a ko a ye m be kuu ke la Lamarana la, duniyaa bee be a fo la de, walla a be tu la duniyaa bee neŋo kaŋ. A ko Kumba Sinyan nene ye wo fo ate faŋo ye le, meŋ ye a loŋ ko ate mu Lamarana baamaa ti, a ye a yitandi. Lama, meŋ ye a loŋ ko i ye a tuumi, ko i ye ate le ke soo, walla Lama meŋ ye a loŋ ko i ye ate le soo nuŋ muruŋ aniŋ koomanto, meŋ ye meŋ tuumi, wo le mu Kumba Sinyan ti, ko a keta daameŋ faŋ, wo le mu Friendship Hotel meŋ ye a loŋ ko a be Bakau, September karoo kono 2022, i ye a yitandi kibaaroolu to. Ɲiŋ baa ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko ate le Lama wuluu, i ka a fo a ye ko Asanatu Jallow, a taata ka diyaamu meŋ be dendiŋ Sabantewo la saayaa la. A ko koomanto faŋ, ate maŋ Kumba Sinyan loŋ, a ko a niŋ a ka diyaamu nuŋ telefonoo to doroŋ, a ko ate mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ daameŋ, wo le mu Bignona ti Senegal bankoo kaŋ. Anduŋ a niŋ Kumba Sinyan nene diyaamuta telefonoo to, i la diyaamu labaŋo, wo keta banna sali tambilaa le, anduŋ wo diyaamoo kono, Kumba Sinyan ye a fo a ye ko, m be kuu ke la i dimmaa la meŋ mu Lamarana Jallow ti, a be tu la duniyaa bee neŋo kaŋ, a ye a fo a ye kiiti buŋo la. Biriŋ a be diyaamu kaŋ saayiŋ meeroo ɲiŋ, a ko Kumba de, wo ye a kumandi telefonoo to, a ye a fo a ye, meŋ ye a loŋ ko a ko a ye ko, Aunty Asanatu, n lafita i ye diyaamoo Lama ye de. A ko a ye ko i lafita ŋa muŋ ne fo Lama ye, meeroo be a fo kaŋ kiiti buŋo la de. A ko Lama ka diyaamu musoolu ye baake le. Meeroo ko biriŋ ate be Lama, Kumba Sinyan jaabi la, a ko a ye ko i ye nte faŋo meŋ je, n ka waafiroo ke marseelu to, anduŋ luŋ wo luŋ n ka diyaamu kewolu ye le. A ko woto Kumba ko a ye ko, ahaa, woto m be kuu ke la Lamarana la, a be tu la duniyaa bee neŋo kaŋ. A ko wo ye a fo ate faŋo ye, meŋ ye a loŋ ko ate le mu Lamarana baamaa ti. Meeroo ye a fo kiiti buŋo la. The mother explained that the last time she spoke to Lama, a ko luŋ labaŋo la ate diyaamuta Lamarana la, aniŋ luŋ labaŋo meŋ ye a loŋ ko a ɲaa ye Lamarana je, wo mu September karoo tili 9 le ti, tumoo meŋ na Lamarana taata itelu yaa puru ka sara i la, bari a ye a fo faŋ, a ko a lafita taama la ka bo Gambia bankoo kaŋ jaŋ, ka taa bantala bankoo kaŋ. A ko Lamarana naata sara i la, nuŋ September karoo tili 9 a ye a yitandi. The same day, a ko luŋ kiliŋo la, Kumba Sinyan ye a call koteke, ka a fo a ye ko de, n lafita i ye diyaamu Lamarana ye. Meeroo ko a ye ko m be muŋ ne fo la Lamarana ye, a ko a ye ko koteke, Lamarana ka diyaamu musoolu ye baake le. A ko a ye ko, i ɲanta a loŋ na le ko futuwo de, a ka munta moo fula le ka kambeŋ futuwo ɲiŋ na. Ɲiŋ bondi le hakiloo kono, waati wo waati doo i be ɲiŋ kuma siifaalu fo la, meeroo ye a fo Kumba Sinyan ye. The mother said, he admitted that. A ko a naata a fo Kumba Sinyan ye, i ɲanta sabaroo soto la, anduŋ i ye a loŋ ko futuwo, moo fula wolu le ka kambeŋ a la, janniŋ i be a ke la, woto ɲiŋ kuu siifaalu bondi i hakiloo kono, a ye a yitandi. A ko Kumba ko a ye ko, n te Lamarana bula noo la jee a ye tara wo ɲaama, walla n te Lamarana bula noo la a ye free, a ye a fo Kumba Sinyan baamaa ye, walla a ye a fo Lamarana baamaa ye. Hani saayiŋ witness o ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le mu Lamarana baamaa ti, wo le be diyaamu kaŋ kiiti buŋo la de. A ye a fo faŋ, a ko luŋ kiliŋ na meŋ ye a loŋ ko Lamarana, luŋo meŋ ye a loŋ ko Lamarana faa, a ko Lamarana kotoomaa wo le ye a call telefonoo to, a ko a ye ko n lafita i naa Gambia de, bari Kumba Sinyan fele a ye Lamarana soo muloo la a ye a faa. I ko biriŋ meeroo ye wo fo kiiti buŋo la, monturoo la waati miniti 10, a be looriŋ, a be kumboo kaŋ, kiitiyo maŋ naa continuer noo biriŋ a ye wo dulaa dantee. Meŋ ye a loŋ ko ate le mu lawyer ti meŋ be sabatiiriŋ Lamarana walla Kumba Sinyan tooyaa la, meŋ mu Sakara ti, diyaamu ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo naata duŋ a niŋ Lamarana baamaa teema. Daameŋ to i ye a loŋ ko faŋ, i ko ɲaajiyo a maŋ a muta noo, meŋ taata fo monturoo la miniti 10, meeroo be kumboo kaŋ kiiti buŋo la, a ye a yitandi. The witness said he saw Kumba Sinyan on the first day in court. A ko ɲiŋ luŋo meŋ ye a loŋ ko a niŋ Lamarana walla a niŋ Kumba Sinyan benta kiiti buŋo la, Lamarana baamaa be a fo kaŋ de. A ko wo le mu luŋ foloo ti, ate niŋ Kumba Sinyan ɲaa be ɲoo je la. Ate nene maŋ Kumba Sinyan faŋo je, i ka diyaamu telefonoo le to. Anduŋ wo conference o meŋ ye a loŋ ko wo le mu diyaamoo ti, meŋ ka duŋ a niŋ Kumba Sinyan teema. Wo ka a fo a ye le ko de, m be kuu ke la Lamarana la, duniyaa bee be a fo la le, a ye a yitandi. And Samara, he further questioned him. Lamarana lawyer ye a ɲininkaa, a ko a ye ko i ye statement o dii police station jumaa le to? A ye a fo a ye faŋ, a ko a ye ko i ye n kumandi biriŋ n naata baadoo to, i ye n kumandi police station o to, daameŋ to i ye a loŋ ko ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo dunta n niŋ i teema, ŋa n na statement o dii i la police station o to, a ye a yitandi. The witness said the statement was tendered and marked as exhibit. Wo ɲaa le mu, a ko a ye ko kumakaŋo ɲiŋ i ye meŋ fo police station o to, i ye a bondi anduŋ i ye a yita meeroo la, i naata a bondi i ye a landi CDR jaaroolu kaŋ meŋ ye a loŋ ko mansakundaa suulata a la. I ko biriŋ a ye ɲiŋ aniŋ kuma kotoolu fo, i naata kiitoo loo saayiŋ fo March karoo tili 22, 2023, talaŋ 10 naata mira miniti 11 na. somandaa la, i ye a yitandi kibaaroo la. Hani i ka tenteŋ kibaaroo la, is chairman Sheriffo Sonko withdrawing from Brikama Area Council race? Kerr Fatou, wo le ye a safee, Fatou Touray. I be a safee kaŋ waatoo meŋ na, Kerr Fatou ko i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye kibaari senoo soto a kuwo ɲiŋ to, meŋ ye a loŋ ko lanna moo wo le ye a fo i ye ko Sheriffo Sonko miŋ ye a loŋ ko wo le mu chairmanoo ti Brikama Area Council, ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be muru kaŋ kooma le, hamoo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le soto puru ka a la palaasoo ɲiŋ ka a seyiŋ kaŋ ɲiŋ koteke NPP la tiketoo la, wala NPP la tiketoo la. I ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a lafita a baayi la le de, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ ɲiŋ naata ne, tumoo meŋ ye a loŋ ko faŋ NPP be parendiroo ke kaŋ, ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be karte fayindiŋo ke la i la bandiroolu dammaalu teema, puru ka a je ka siloo wanaŋ, meŋ ye a loŋ ko i be wo le tomboŋ na, Mee karoo tili 20 be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono. A ɲiŋ be dendiŋ meŋ na, wo le ka a je ko de, ka ke moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ka makaamoo ɲini, meŋ mu Brikama Area Council la siirantiyo ti. Bari i ko de niŋ a tara nuŋ ko Sheriffo Sonko, a la foɲoo miŋ ye a loŋ ko wo le danteeta, niŋ a tara wo naata labaŋ ka ke kuluŋo lontaŋ kaŋo ti, wo be meŋ firiŋ na wo le mu, ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko palaasoo ɲiŋ a maŋ taa ɲini la koteke, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ NPP, i maŋ waatoo tiɲaa de, i ko i ye kankulaaroo ke le, ka a fo bii talaata luŋo, March karoo tili 7, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be press conference kumandi la. Niŋ i ye wo moyi wo le mu i niŋ kibaari taalaalu be kacaa la Brikama Area Council jee, i ye a yitandi. Anduŋ i ye meŋ fo de, wo le ɲiŋ meetingo ɲiŋ, wala ɲiŋ press conference ɲiŋ, meŋ ye a loŋ ko i be jikiriŋ ko wo le be fo la jee, wo le ka a fo de, Sheriffo Sonko be a kankulaa la, ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a la hamoo a ye meŋ soto, puru ka a la ɲiŋ palaasoo ka a seyiŋ kaŋ ɲini koteke, a be a baayi la le. Wo ɲaama faŋ a maŋ taa makaamoo ɲiŋ seyiŋ kaŋ ɲini la koteke. Anduŋ wo ɲaama a be a fo la ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, ko a ye accomplishments, dookuwolu miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le ke, a be wolu le banke la ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, i ye a yitandi. Meŋ diyaamuta Kerr Fatou ye, a ye meŋ fo wo le Chairman Sonko has been adequately taken care of. A la kuwo ɲiŋ saayiŋ de a ka munta a be m bulu le, a wo sondomoo wisi waasa maŋ tara jee koteke. Saayiŋ de a ka munta a maŋ taa palaasoo ɲiŋ seyiŋ kaŋ ɲini la koteke, i ye a yitandi. Kerr Fatou be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko niŋ i ye a jiibee Sheriffo Sonko, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko, kabiriŋ a be gajee kaŋ, a ka a la ɲiŋ palaasoo miŋ ye a loŋ ko wo le mu Brikama Area Council la siirantiyaa de, a loota le UDP tiketoo la, anduŋ wo ɲaama ɲaato domandiŋ, i ko a niŋ wolu foota ɲoo ko, a sawunta president la party to, meŋ mu National People's Party ti, i ye a yitandi. Wo ɲaama de, i ko we are unable to reach, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye ɲiŋ kibaaroo safee, i maŋ naa Sheriffo Sonko soto noo, puru a ye ɲiŋ kibaaroo sabatindi, i ko kibaaroo ɲiŋ be yiriwaa kaŋ ne, bari Kerr Fatou be ɲininkaaroo la de, i ko fo Chairman Sheriffo Sonko, fo a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a la hamoo a ye meŋ soto, puru ka palaasoo ɲiŋ seyiŋ kaŋ ɲini, fo a ye a baayi le baŋ? Bari i ko moo ye kibaaroo dii i la, maarii ɲiŋ a sutiyaata kuwolu la de, wo ye a fo i ye le, a ko i ko de Sheriffo Sonko, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ate loo la koteke, wala a maŋ taa a la palaasoo ɲini la. Ko a maŋ taa a la palaasoo ɲini la, kibaari taalaa safee, a ko kibaaroo ɲiŋ be yiriwaa kaŋ ne, anduŋ a naata ɲininkaaroo ke. Biriŋ m bota wo to m bi taa fo Kiyaŋ, daamiŋ to i ye a loŋ ko National Environment Agency be karandiroo ke kaŋ moolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le mu aada ɲaatonkoolu ti aniŋ mennu marata mansakundaariŋolu la. Kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le ka dandaŋolu tiɲaa aniŋ i be dandaŋolu muta la ɲaameŋ puru yiriwaa kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka naa jee a be sabati la ɲaameŋ ka tambi nuŋ itelu la dookuwo la miŋ ye a loŋ ko wo le mu National Environment Agency. Niŋ ŋa Sheikh Alkinki Sanyang soto doroŋ, m be a dundi la jee a ye kibaaroo ɲiŋ fanundi. Hello, Mister Sanyang. Abaraka baake Lamin Sanyang, m be King FM, m be ali tentu la, m be ali bee la. Ŋa i joo, ŋa a kalamuta ali ye karandiri beŋo le soto, daameŋ to i ye a loŋ ko ali be karandiroo ke kaŋ moolu la, miŋ ye a loŋ ko i be dendiŋ dandaŋolu la. Muŋ karandiri le mu ɲiŋ ti, aniŋ muŋ ne ye a tinna ali ye ɲiŋ daamuta? Abaraka baake Lamin Sanyang, a ka munta ɲiŋ bere karaŋ beŋo meŋ ka a fo, projet doo le mu meŋ ye a loŋ ko National Environment Agency, i ka a fo a ye Justice Project. A ka munta wo le be a karandiroo ke kaŋ Kuntaur Local Government Area la. A ka munta six district meŋ be jaŋ Kuntaur Local Government Area. A ka munta ɲiŋ projet ko naata le puru ka i sembentuyandi, puru ka a je ko i si tooɲaŋ dandaŋo le ka a fo meŋ biodiversity conservation aniŋ sustainable land management. A be sabati noo la ɲiŋ tundoo to ɲaameŋ. A ka munta ɲiŋ karandiroo ti meŋ ye a loŋ ko m be feeroolu le landi kaŋ puru ka a ɲini ɲiŋ fo la kalitiyaa. A ka munta ka fo meŋ biodiversity conservation, feŋolu meŋ be tolu faŋolu bulu jee, komi i la ɲeŋ, wala dulaalu to, i la wuloolu ka mara ɲaameŋ, i la jiiboo siloolu ka mara ɲaameŋ, i la parks and wild, i la daafeŋolu, sako jee maloolu siyaata jee, wo kamma la Vaabuŋ Island fanaŋ meŋ be jee, you know, sabatiroolu le, dookuwo be dii la wo to faŋ fanaŋ, puru ka a je ko maloolu niŋ daafeŋ doolu mennu ye a loŋ, i be wo ko Vaabuŋ Island, i be i mara la le ɲaameŋ. A ka ɲiŋ ne taameŋ ti baake, niŋ i ye a jiibee, yirolu maŋ siyaa jee baake, yiri boyoo siyaata jee baake, a ka ɲiŋ ne siyaata jee baake. Naata ñiŋ projet ko meŋ ye a loŋ ko a be National Environment Agency. Bari meŋ ka ñoo si no be a ɲaaton ka ka fati Njaga Kule, a director in the sexual service. A be laariŋ ne kaŋ ko i ye deemaa baa le dii i la, i ka a fo meŋ ye Buduk aniŋ Kolikunda, wo le be mu saatee ti meŋ ye a loŋ projet ko ye training center baa le mu jee. Niŋ ka a juubee fanaŋ, saatewo doolu be jee i ka a fo meŋ ye Dankuku, aniŋ Tuuba Murit, aniŋ Maliya, wolu fanaŋ be mu saatewo le ti mennu ye a loŋ ko i ye gaadin baa le loo jee niŋ jamaana labaŋ gaadinoo naakoolu, i ye wolu le loo jee. Niŋ koolaa dookuwolu fanaŋ be keeriŋ. Bari kuma ka ye a je niŋ ɲiŋ be keeriŋ, motoo be feeroo dadaa la le pour ka a je ko ɲiŋ sewoo be sabatindiriŋ pour faŋo fee ɲaamiŋ. Mais, Mister Sanyang, moo doo si a fo ite ka mennu fo teŋ, dandaŋolu, daafeŋolu, wolu mu Ala la feŋolu le ti, muŋ ne ɲiŋ kumandi, muŋ ne ali lafita moolu ye ɲiŋ tankandi? I ye a je, niŋ i ye a juubee, ali la ɲiŋ Ala la daaroolu le, niŋ i ye a jete, n na tiɲaaroo faŋo semboo diita wolu le kaŋ. Niŋ i ye n na wuloo faŋo juubee ɲiŋ waatoo kono, taakaa le be mara kaŋ dulaa muumee bee. A ka munta feeroolu be landi la le, wo taakaa maroolu fanaa be talaa la ɲaamiŋ. Niŋ i ye n na wuloolu juubee, n na keenoolu niŋ n na jaloolu niŋ n na yiri jamaalu be jee, wolu fanaa taata. Niŋ feeroolu fanaa be landi la wo le ɲaama. Wo le ye a tinna integrated approach le. N ka moo le buloo soto jee, i bee ye kiliŋ na jee, wo le ye a tinna forestry be jee, itolu fanaa be kayitoolu karandi le jee, karandi karaŋ. Itolu niŋ forestry be buloo laa la ɲoo kaŋ ɲaamiŋ, i kafu la ɲoo. Bee na baadaloo, baa ɲoolu fanaa kaŋ. Saayiŋ jalaŋo fanaa be ɲoo muta la le, meŋ ye a loŋ ko a ka ɲoo ka bo ɲee kiloo la wo, ɲee kiloo la wo, a ka ɲoo bee le koo baa kono. Niŋ i ye a juubee, business ɲoolu fanaa maŋ tara. Niŋ i naata a juubee, a be ɲoo jalaŋo le tiɲaa. Wo le ye a tinna n na business department faŋo expert na, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ karandiroo kono, fanaa be jee le, ɲiŋ karandi kaŋ, i la ɲoolu ka tiɲaa ɲaadii, i ka jala fato ɲaadii le taa. I ɲanta muŋ ke la, meŋ ye a loŋ ko i la ɲoolu be sabati. Niŋ i ye a juubee, Banjul ka wali jaŋ baake. Niŋ i ye a juubee, Bamboo Island be jaŋ ne. Meŋ ye a loŋ a be ka jaŋ, sayi jaŋ, naata jamaa le be jee, bari a makanoo maŋ soto a ɲanta ke la ɲaamiŋ. Wo le ye a tinna Parks and Wildlife, wolu fanaa le mu i la, wolu be jaŋ, baa ko le ko ni ko la londo bi ko ko sa be ala. Bee be jaŋ pour ka londo bee kafu ɲoo ma, ɲiŋ bee kendeŋ pour ka a je ko Ko ye a fo ɲaameŋ ɲiŋ karandiroo kummaayaata baake. Muŋ tuma la a be baŋ na, aniŋ fo a be daŋ na Kuntawu tundoo dammaa le kaŋ? Kuntawu tundoo le, bawo ko ye a ɲaatiliŋ Kuntawu local government area la, wo le ye a tinna ɲiŋ Kuntawu tundoo a ye a ɲaatiliŋ wo la. Ka wo le ka mo kunuŋ teŋ mana ɲaati. A baraka baake Sheikh. Sheikh Alkinki Sanyang, ate le mu communication director ti meŋ be National Environment Agency. Hani ka tenteŋ kibaaroo la, NPP KM aspirant blasted for asking Bensouda to resign. Omar Bah, wo le ye a safee Standard newspaper ko opposition United Democratic Party i la Bundung constituency la diyaamulaa Suleiman Dampha, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko Baboucarr Jeng, miŋ ye a loŋ ko a ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye hamoo soto pour ka loo NPP tooyaa la, Kanifing tundoo ɲiŋ kaŋ, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a jalayi, a ye a dooyaa. Tumoo meŋ ye a loŋ ko wo ye kumandoo ke Mayor Talib Ahmed Bensouda la, ko a ye i foɲo a la place to, i ye a yitandi. Ɲiŋ lookuŋo miŋ ye a loŋ ko m bota wo le kono, Baboucarr Jeng, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye hamoo soto pour ka loo NPP tooyaa la Kanifing tundoo kaŋ. A ye kumandoo ke Talib Ahmed Bensouda la, a ko a ye i foɲo a la place to. Niŋ a balanta ka i foɲo, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be balambaayaa kumandi la a kamma, anduŋ faŋ a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara feeyaa la, i ye a yitandi. Tumoo meŋ ye a loŋ ko ate be a jaabi kaŋ, Suleiman Dampha, a ko niŋ i ye a jiibee Baboucarr Jeng, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a too maŋ tara a la, a daajika maŋ tara a la, pour ka kumandoo ke, ka a fo Talib Ahmed Bensouda ye, a ye i daha a la place to, a yitandi. A ko ɲiŋ be a ke noo la ɲaadii de, a dammaa ye sii a faŋo ye, ka a fo ko de, Bensouda mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka i foɲaa la clash to. Talib Bensouda miŋ ye a loŋ ko moolu ye a kanu baake KMC la taarikoo kono, a ɲoŋ meeyoo naata maŋ soto jee. A tara nuŋ ko a maŋ moolu kacaa ɲooyaa, mennu ye a loŋ ko wolu le be wo tundoo ɲiŋ kaŋ, ka a fo i ye ŋa ɲiŋ hamoo le soto, fo n si a ke noo le baŋ a yitandi. Jumaa le ye kaŋo dii dila puru i ye kumandiroo ke ka a fo Talib Bensouda ye foɲo? Sulayman Dampha be ɲininkaaroo la. M be i danda la le de, ka a fo i ye ko i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye i ɲaa loo i la haajoo kaŋ, i ye hamoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le soto puru ka ke meeyoo ti ka tambi niŋ NPP la, bula wo kuwo ɲiŋ nooma. Bari n te soŋ na ka a fo ko i be Talib dooyaa la, wala ka moolu ɲaa jurundi Talib Bensouda la. Sulayman Dampha be a fo kaŋ. Ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be KMC aniŋ Gambia jaŋ, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i buloo be mutariŋ baake. Meŋ ye i buloo mutandi wo leŋ feŋolu le daa kuyaata bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a salatita. Aniŋ wo ɲaama fanaŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko dookuwo maŋ soto ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. Mansakundaa meŋ ke la ke kuwo i maŋ a ke, ate ye a yitandi. A ko wo ɲaama Baboucarr Jeng, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta niŋ a tara nuŋ ko ate ko Bensouda ɲanta resign na le, bayiri wo bota moolu koto le. Aniŋ wo ɲaama a be safeeroo ke la poliisoolu la kuntonkoo ye, puru wo ye pameetoo dii a la, puru a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a la balambaayaa ke. Niŋ Bensouda boyita ka i foɲo, a ko a be Baboucarr Jeng kumandi la de, ka a fo a ye ko a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a si wo baaroo ɲiŋ a si a ke a yitandi. A ko niŋ a ye wo ke, i fanaŋ be a karandi la wo la daa la le. Wo la niŋ ɲiŋ be ke la meŋ ti wo leŋ, i fanaŋ be balambaayaa ke la le. A tara i maŋ suula pamiti la a yitandi. Dampha be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo de. I ko a ye a yitandi ko Mayor Bensouda aniŋ a dooɲoolu, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a je i bi taa Superior Court, meŋ mu kiitii bumbaa ti, puru ka a je ko president ka naa council ɲoolu buruka nuŋ. A ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta kari saba janniŋ kari fo be sii la. A ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la de, Aboubacar Jeng, niŋ a tara nuŋ ko ate ye a loŋ, democracy a ye a muta niŋ soobeeyaa la, anduŋ fanaŋ a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko kiitii buŋo ye loo dulaa meŋ taa wo kuwo to a be a buuɲaa la le a yitandi. I will have expect people like him. Ŋa meŋ jiki moolu meŋ joka ate siifaa, ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka tooɲaa le fo semboo ye waatoo bee la a yitandi. This government is corrupt. Mansakundaa ɲiŋ maŋ tiliŋ de. Anduŋ wo ɲaama fanaŋ, i nana buka a moyi Jeng, ate ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye diyaamu mansakundaa ye kuwolu la, miŋ ye a loŋ ko wolu le be keeriŋ a yitandi. Bayiri wo ka meŋ yitandi ate ɲiŋ Bubacarr Jeng na kuwo to, ko moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta moolu la kuwo maŋ suula, Sulayman Dampha be a yitandi kaŋ. He said Jeng and his NPP surrogates. A ko Jeng de aniŋ NPP nkoolu, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be kata kuwolu ke kaŋ ne puru ka moolu ɲaa jutundi Bensouda la a yitandi. Bari de i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka a fo President Barrow la mansakundaa ye, i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko nakareeyaa niŋ tapaleeyaa baa miŋ ye a loŋ ko wo le be jee, miŋ be bankoo la yiriwaa ɲiŋ koleyandi kaŋ, i ye wo kele a yitandi. Just recently, a 10 million corruption scandal was reported. A maŋ mee baake, million 10 nakareeyaa niŋ tapaleeyaa kuwo, wo le waaɲaarita, anduŋ a ye meŋ maa wo le ministry bundaa ti, meŋ ka jiibeeroo ke jaata kendeyaa la karoo la a yitandi. Moo dantaŋ, wolu le ye jamaa la kodoo kasaara wo ɲaama, million 10 a yitandi. Mansakundaa de, a ko wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko jamaa la naamoo i be wo le taa kaŋ puru ka wo kodoo joo a yitandi. What is more worthy of investigating than that? Kuu le be jee ka kisikisi, meŋ tambita ɲiŋ na baŋ a yitandi? Fo niŋ i ye a jiibee, mansakundaa fo be soobeeyaariŋ ne ka nakareeyaa niŋ tapaleeyaa kele baŋ? Sulayman Dampha be ɲininkaaroo la. M batu ŋa a fo i ye, who is corrupt here? Jumaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko wo le maŋ tiliŋ? I urge Jeng to swallow his pride. M be Aboubacar wala Bubacarr Jeng, m be a kumandi la de ko waroo meŋ be a daa la, a ye a kunu, a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye ɲaa filiŋ semboo la, a ye tooɲaa fo i ye a yitandi. We know NPP and President Adama Barrow's biggest headache. Ŋa meŋ loŋ wo lem NPP niŋ President Adama Barrow, kuwo miŋ ye a loŋ ko wo le be koleyaariŋ i bulu baake, anduŋ faŋ a ye i suuta siinoo baliyandi, wo lem Banjul siiraŋo ti aniŋ KMC siiraŋo, wo lem ka Bensouda wulindi aniŋ Rohey Malick Lowe a yitandi. Wo ɲaama ŋa wo loŋ ne, bari niŋ ali be lafiriŋ koo ke, ali bula siloo nooma, siloo miŋ ye a loŋ ko wolu le be laariŋ karte fayoo la siloo kaŋ, anduŋ ali ye dinkiraa tembendi, moo bee ye i la ɲantoo taamandi ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko Sulayman Dampha, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le spokesperson ti Bundu UDP constituency, i ko Aboubacar Jeng, a ye a jalayi, a ye a dooyaa, a ye kumoo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo, ko Bensouda ɲanta ka i dahaa a la place to, niŋ a maŋ i dahaa ate be balambaayaa kili la a kamma. Bari Sulayman Dampha ko i be a wakiilindi la place wo balambaayaa ɲiŋ a ye wo ke, niŋ a ye wo ke, a ko i be a karandi la wo la daa la. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, Bakau murder suspect plead not guilty. Aisha Tamba wo le ye a safee Standard newspaper. Mohamed Thomas miŋ ye a loŋ ko i ko tuumiroo ye wo le deŋ a toŋo daa anduŋ a fintita kiitii buŋo ɲaatiliŋo la. Tumoo meŋ ye a loŋ ko faŋ i ko ate mu moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a tuumi ko taxi driver a ye wo le faa meŋ bota Bakau. Wo ɲaama i ko wo tuumiroo ɲiŋ a maŋ soŋ wo la ye a yitandi. Meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be bankoo tooyaa la kiitii buŋo to, i ko i fintita kiitii teelaa ɲaatiliŋo la, meŋ mu Justice ZN Mboob ti. A tumoo meŋ ye a loŋ ko be High Court Annex le, meŋ be Mile 7 ye a yitandi. Mohamed Thomas, i ko ate mu moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye tuumiroo deŋ a toŋo daa, ko a mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye moo le faa. Aniŋ wo ɲaama fanaŋ a ye suuɲaaroo fanaŋ ke ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, i ko a la wo baaroo ɲiŋ, wo le sababuta kewo doo la saayaa la, meŋ too mu Umar Sonko ti, taxi driver lem, meŋ bota Bakau ye a yitandi. I ko wo ɲaama ate ɲiŋ tuumiri kayitoo bala, meŋ be jee wo lem, ko ɲiŋ Mister Thomas, a mu moo ti miŋ ye a loŋ ko wo maafeŋo ɲiŋ na November karoo tili 25, ka taa wo santo la, burusu bii, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko tilimbaliyaa kono, a sababuta moo la saayaa la, meŋ too mu Umar Sonko ti, i ye a yitandi. Wo ɲaama de, i ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, kabiriŋ a be a la plea taa kaŋ, wala a be tuumiroo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le deŋ a toŋo daa, kabiriŋ a be a fo kaŋ, fo a sonta le fo a maŋ soŋ, i ko warata kiitii buŋo faata le fo a kaŋo to, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama ate ɲiŋ Mister Thomas, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko, i ye ɲiŋ tuumiri fuloo meŋ deŋ a toŋo daa, ko a ye moo le faa aniŋ ko a ye suulaaroo le ke, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a balanta wolu la le, i ye a yitandi. I ko kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko faŋ, ate balanta tuumiroo la, i ye meŋ deŋ a toŋo daa, wo loo dulaa to, kiitiiteelaa meŋ mu Justice Mboup ti, i ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye kaŋo dii, a ko ɲiŋ tuumimoo ɲiŋ, i si a samba bunjawo to. Bayiri i ye tuumiroo meŋ deŋ a toŋo daa, a buka bail noo de, anduŋ i ko kiitiyo ɲiŋ be tenteŋ na bii, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko i ye kewo meŋ tuumi ko a ye taxi driver faa Bakau, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye tuumiroo meŋ deŋ a toŋo daa, a balanta a la le de, i ye a yitandi. A fintita Kerr Fatou, Pa Modou Mbow miŋ ye a loŋ ko wo le be Noto Alliance, a ye Independent Electoral Commission kumandi de, bundaa meŋ ka jiibeeroo ke karte fayoo la karoo la, a ko i bee ye foɲo i la palaasoo ɲiŋ to. Bayiri a ko i la dookuu bundaa to, a too ka kumaasi meŋ na, wo le IEC, wo le independent, a ko wo maŋ tara jee de, wo le mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ tiliŋ, a ko i ye daha i la palaasoo to, kabiriŋ moo foloo fo moo labaŋ. Ate ko moo bee daha, biriŋ director fo fitara la, i bee daha i la palaasoo to, mennu be IEC, mennu marata election la. Ka munta Pa Modou Mbow le wo fo, kibaaroo ɲiŋ te naa noo waatoo sutiyaata baake baake. Ate le faŋ be kankulaaroolu dii la a la wolu to janniŋ m be finti la. Kankulaa foloo m be a daamuta la UDP la kandisuloo Honorable Joko Fatou Njie. Aniŋ a la campaign team meŋ ye a loŋ ko wolu le mu task force olu ti mennu be Bundung Mauritanie, aniŋ a la executive member mennu mu alifaalu ti jee, i ko i be ɲiŋ waatoo taa la ka moolu bee tentu ka i jayi. I ye fintoo meŋ ke ka faasaaroo ke i la fundraising na meŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke arjuma tambilaa March karoo tili 3, 2023. Kansuloo Joko, walla Joko Fatou Njie, a ko a be ɲiŋ waatoo taa la ka ɲiŋ moolu bee tentu ka i jayi, a la kontaanoo meŋ ye a loŋ ko a be a la daŋo ma, walla a maŋ a daŋo loŋ noo. Wo kamma la a be i tentu la, i ye faasaaroo meŋ ke a la, aniŋ a la tiimoo, ka tambi nuŋ a la moolu la, a la campaign manager meŋ mu Duwa Touré ti, Ajja Kamaso, aniŋ Mariama Jallow, constituency campaign manager ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le mu Pa Sonko ti, aniŋ Efo Jadama, aniŋ Ba Mane, Musu Keba Gassama, aniŋ Aida Niass, ka taa i la chairmano Alimami Jaiteh, aniŋ Ba Sirfo Touré, Honorable Bakary Njie, Honorable Kansulo Lamin Dabo, aniŋ a faamaa meŋ ye a loŋ ko wo le mu Masi Njie ti, aniŋ a baamaa, aniŋ a la family bee, aniŋ kafuɲoolu niŋ teeroolu, a maŋ ɲina siiɲoolu fanaŋ na, meŋ ye a loŋ ko wolu le be Bundung, aniŋ a la family bee, aniŋ UDP nkoolu mennu bee be wo duwaa la, hani mennu maŋ tara UDP faŋ, i ye a faasaa, a ko a be i tentu la, a be i jayi la. Lady Kansulo, aniŋ a la tiimoo ko i be ɲiŋ waatoo taa la, ka moolu bee tentu ka i jayi, anduŋ i si a fo fanaŋ, a be hani saayiŋ a ɲaa be looriŋ kaŋ ne bari ate la kuwolu bee be moolu le bulu. A ko wo ɲaama, a be continuer la ka faasaaroo ɲiniŋ moolu bulu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Bundung aniŋ a dandaŋolu la, politikoo la karoo la baŋ, ye a loŋ ko yaamarunoo la karoo la baŋ, aniŋ meŋ ye a loŋ ko i si a maakoyi noo ɲaa wo ɲaama, a ye sinfaa meŋ taa teŋ puru a si kuu kendoolu meŋ ye a loŋ ko a ye wolu le yillaa, a si i bee soto noo ɲaameŋ. A ko a be ɲiŋ waatoo fanaŋ taa la ka kankulaa ko de, Lord Mayor meŋ be KMC, Talib Ahmed Bensouda, a bi naa jee ɲiŋ karoo tili 13, meŋ mu 13 March 2023, a bi naa Mauritanie Wards, meŋ be Bundung, i ye moolu bee kalamutandi wo luŋo la, puru i si naa i ye bentundiroo ke a la, i ye a yitandi kankulaaroo to. Hani bii, kankulaarolu to, Landing Bubacarr Janneh, meŋ ye a loŋ ko a be Bakau Janneh kundaa la, Keba Subu Janneh, meŋ ye a loŋ ko a be dinkiraa kiliŋo to, Bubacarr Janneh, meŋ mu president ti Makuba Janneh Foundation, aniŋ fanaŋ Subu Janneh Sonko, meŋ ye a loŋ ko a be Pipeline ne, aniŋ fanaŋ meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le Muja Janneh, meŋ ye a loŋ ko a be Bakau Janneh kundaa le, Aja Mai Baro, meŋ ye a loŋ ko a be Bakau Kaci Kani le, Aja Binta Kodu Janneh, meŋ ye a loŋ ko a be Bakau Faroo kono le, aniŋ fanaŋ Aja Mamandin Jammeh, meŋ ye a loŋ ko a be Bakau Madiba kundaa le, Honorable Hassan Touré, député o, meŋ ye a loŋ ko wo le be Bakau, aniŋ fanaŋ kansuloo Binta Janneh Jallow, meŋ ye a loŋ ko wo le mu deputy mayor ti KMC, aniŋ fanaŋ moolu bee meŋ ye a loŋ ko wolu le bota Bakau Janneh kundaa dimbaalu, wolu le ko i be jamaa bee kalamutandi la, anduŋ i be buuɲaatoo kumandi la, saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋo aniŋ gamoo meŋ ye a loŋ ko i ka wo le ke, ɲiŋ ne mu a siiɲaa fulanjaŋo ti meŋ ye a loŋ ko i ka wo le ke Bakau Janneh kundaa. Ɲinaŋ taa be ke la March karoo tili 11, m be ɲiŋ saŋo meŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, Alkuraana karaŋo be kumaasi la somandaa talaŋ 10 ka taa wo santo la. Wo ɲaama i be moolu meŋ ye a loŋ ko i be buuɲaatoo kumandi la jee, Alhaji Umar Jammeh, meŋ ye a loŋ ko wo le imam ratiboo ti Bakau, i be a buuɲaatoo kumandi kaŋ jee. Alhaji Sunkar Sidibe, meŋ ye a loŋ ko wo le imaamoo ti Bakau Wasuluŋ kundaa, i be a buuɲaatoo kumandi la jee. Alhaji Mamadou Sarr, meŋ mu imaamoo ti Bakau Sancaba, i be a fanaŋ buuɲaatoo kumandi la jee. I be Alhaji Ito Ndaw, meŋ ye a loŋ ko a be Bakau Sancaba, i be a fanaŋ buuɲaatoo kumandi la jee. Alhaji Sidi Diouf, meŋ ye a loŋ ko wo le imaamoo ti Cape Point, aniŋ fanaŋ imaamoolu bee, aniŋ diina ɲaatonkoolu mennu be Bakau bee buuɲaatoo kumandi la jee. Alhaji Dudu Bojang, meŋ mu alkaaloo ti Bakau Town, i be a fanaŋ buuɲaatoo kumandi la jee. Alhaji Musa Sidibe, meŋ mu alkaaloo ti Bakau Wassilun Kunda, i be a fanaŋ buuɲaa to kumandi la jee. Kansuloo Lamin Dibba, meŋ ye a loŋ ko wo le be Bakau OK Point Ward, i be a fanaŋ buuɲaa to kumandi la jee. Alhaji Umar Ba, aniŋ fanaŋ moolu bee meŋ ye a loŋ ko wolu le be Maba Juwa Ba Foundation, i be wolu fanaŋ buuɲaa to kumandi la jee. Moo Jaane Kunda dimbaalu bee meŋ ye a loŋ ko wolu le be Gambia jaŋ, Gunjur, Piraŋ, Kawuru, Kiyaŋ, aniŋ fanaŋ Sika, aniŋ dinkiraa koteŋolu to, i be i bee buuɲaa to kumandi la jee. Bakau aniŋ a daalaa saatewolu, misilimoolu bee, i be i bee buuɲaa to kumandi kaŋ ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. I ka meŋ ye a loŋ ko wolu le be kankulaaroo la, wo le Makuba Jaane Foundation, meŋ ye a loŋ ko wolu le be Bakau Jaane Kunda, wolu ko saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋo aniŋ gammoo meŋ ye a loŋ ko i ka wo le ke, ɲinaŋ taa be ke la March karoo tili 11. N be ɲiŋ saŋo meŋ ye a loŋ ko n be wo le kono, i be moolu bee buuɲaa to kumandi la jee. Meŋ ye kankulaaroo ɲiŋ naa fiina wala meŋ ye a safee, wo le Mohamed Lamin Ɲakas Jaane, meŋ ye a loŋ ko wo le Makuba Jaane Foundation, Bakau Newtown. Hani saayiŋ kankulaarolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be n buloo kono jaŋ, i ka a fo kafoo meŋ ko Toubacouta Yiriwa Kafoo, i la executive member meŋ ye a loŋ ko wolu le marata kafoo la, mennu be Tubaabudu, i la ɲaatonkaa koto Bandiŋ Konte meŋ be Spain, président Sidi Jaane meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ be Spain ne, Ibrahima Konte meŋ be Spain, Fatou Danfa meŋ be Sweden, aniŋ Baba Konte meŋ be America, Kalilu Ɲaŋado meŋ be France, aniŋ Karamba Konte meŋ be France, Jakumba Konte meŋ be France, aniŋ Famara Kamara meŋ be Mauritanie ka taa Dudu Jawne meŋ be Cape Verde, aniŋ i la Gambia executive wolu meŋ ye a loŋ ko wolu le marata kafoo la bankoo kaŋ jaŋ. Ka taa wolu le mu Demba Jawne meŋ ye a loŋ ko ate le mu national président faŋo ti, aniŋ Bulli Fati mobiliser, Kalilu Jawne treasurer, Yadali Jawne meŋ ye a loŋ ko ate le mu secretary general ti, Yoro Kamara aniŋ Baba Suntukun Konte, ka taa Ibrahima Kamara, wo ye a loŋ ko ate le mu i la adviser ti. I be a fo la kafudiŋolu bee ko meŋ ye a loŋ ko wolu le be Toubacouta Yiriwa Kafoo, i ko i be jamaa bee kalamuta la ko i be juloo meŋ ye a loŋ ko wo le mu loŋ ti, i be a dii la kafudiŋolu bee la meŋ ye a loŋ ko wolu le pareeta ka juloo taa walla ka i maakoyi, meŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ sunkari baa ŋa ɲaatiliŋ meŋ na, i be tuloolu niŋ jaboolu niŋ maaloolu dii la moolu la, meŋ ye a loŋ ko i be i donto la a la le. Bari fanaŋ janniŋ i be i donto la a la, kafoo be a yitandi kaŋ i ɲanta i la sartoolu bee timmandi la meŋ ye a loŋ ko i ɲanta wo le ke la kafoo kono. I ɲanta ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko i ka i la monthly payment o ke, kari wo kari jooroo meŋ ka ke, aniŋ arrears fanaŋ meŋ ye a loŋ ko wo le mu juloo ti, a maŋ ɲaŋ na tara la i la, wo le be ite qualify na walla wo le be siloo walaŋ na i ye puru ka ɲiŋ juloo soto noo. I ko juloo ɲiŋ, a be taa fo kari saba, anduŋ i be pareeriŋ fanaŋ meŋ ye a loŋ ko niŋ Ala ye niyo siyaa ma, meŋ mu banna salinaalaa ti, i be saajoolu fanaŋ dii la moolu la meŋ ye a loŋ ko i be i donto la a la le, wolu be kafoo kono jee, puru la yaŋolu lem baawo aniŋ kuu koteŋolu, i be wolu fanaŋ bee i donto la a la le. Ɲiŋ loan scheme ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le mu juloo ɲiŋ, meŋ ye a siloo walaŋ walla meŋ tambita a ɲaato, wo le mu K. Bute Konte, ate le fanaŋ mu moo ti meŋ ye a loŋ ko ate le mu businessman ti, aniŋ Bintu Kamara meŋ ye a loŋ ko a la vice président mu wo le ti, aniŋ ka tambi niŋ Toubacouta Yiriwa Kafoo meŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ jaŋ aniŋ bankoo ye banta la. I ye moolu bee tentu ka i jayi, ka a yitandi i la faŋ miitiŋo be ke la Buffer Zone to, ɲiŋ karoo tili 12, meŋ mu on the 12 April ti walla March n be meŋ kono teŋ, 2023, ɲiŋ karoo tili 13, i be miitiŋ baa ke la, i be kacaa la kuwolu la meŋ ye a loŋ ko i be dendiŋ ɲiŋ juloo la, ŋa meŋ fo ali ye teŋ. Hani bii, kankulaarolu to, Seex ka Alhaji Kajali Fati Haidara aniŋ moolu bee miŋ ye a loŋ ko wolu le bota Fati Fiŋ Haidara bala meŋ ye a loŋ ko fa wolu le be Saame, Piray Tenda aniŋ fanaŋ Limbambulu, aniŋ fanaŋ Wulli Kulaari, Fadiya Kunda aniŋ Sutukoba, wolu le ko i be jamaa bee kalamuta la saŋ wo saŋ ziyaaree miŋ ye a loŋ ko i ka wo le ke Mumu Maa ye, Mama Maa, meŋ ye a loŋ ko wo lem Fati Fiŋ Haidara ti. Ɲinaŋ taa be ke la Sutukoba le. Anduŋ a be ke la March karoo tili 11 be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko n be wo le kono. I ko wo luŋo ɲiŋ na i be Alkuraana karaŋo ke la kabiriŋ soomandaa ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to ka taa fo wulaaroo. Ziyaaree bi naa bula la wo nooma fo dimaasi luŋo soomandaa. Wo ɲaama kankulaaroo ɲiŋ be a sindi la Fati Fiŋ dimbaalu bee ma, miŋ ye a loŋ ko wolu le be Gambia jaŋ aniŋ Senegal, mennu be Banjul, Kombo, Foɲi, Kiyaŋ, Jaara, aniŋ fanaŋ Ɲaamina, Fuladu, Jimara, Basse, Tumana, Kantora, Wulli East, Wulli West, Sandu, aniŋ fanaŋ Saame, Ɲaanija, Saalum, Jokadu aniŋ Ɲoomi, i be ɲiŋ kankulaaroo sindi la wolu bee ma. I ko wo ɲaama ɲiŋ kankulaari kiliŋo ɲiŋ i be a sindi la Fati Fiŋ dimbaalu bee ma, miŋ ye a loŋ ko wolu le be Casamance, Senegal, Guinée Bissau, Guinée Conakry, i be a sindi la wolu bee ma. Mennu ye a loŋ ko wolu le be kankulaaroo la, a la ɲaatonkayaa koto Seex Alhaji Kajali Fati Haidara, wolu le be kankulaaroo ko saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋo aniŋ ziyaaree miŋ ye a loŋ ko i ka wo le ke i la alfaa baa ye miŋ ye a loŋ ko wo lem Fati Fiŋ Haidara ti. Ɲinaŋ taa be ke la March karoo tili 11 be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko n be wo le kono, Sutukoba jee, i be misilimoolu bee buuɲaa to kumandi la. Meŋ ye kankulaaroo naa fee naŋ, wo lem Lamin Fati. Hani saayiŋ kankulaaroo meŋ ye a loŋ ko wolu le be n bulu jaŋ, Islamic Awakening Forum, jamaa ye a loŋ, Association of Imams, imaamoolu la kafoo meŋ ye a loŋ ko wo le be bankoo kaŋ jaŋ. I ko i be Islamic Conference baa ke la meŋ ye a loŋ ko a be ke la ɲiŋ March karoo tili 12 le, 2023, i be a ke la daameŋ wo lem Sukuta Saabu Yiti, talaŋ 9 soomandaa ka taa fo talaŋ 4 wuraaroo. Wo ɲaama, i la président baa meŋ be association o kono meŋ mu Ba Essa Dabo ti, aniŋ a la vice président meŋ mu Imam Mo Lamin Touré ti, Abubakar Sirin, meŋ be Yarambamba, aniŋ Ba Jabi, meŋ ye a loŋ ko ate le mu chairman o faŋo ti, Imam Baba Sise, meŋ be Farato, aniŋ Landing Kobe, meŋ ye a loŋ ko ate be Banjulunding ne, Alikalo Musa Tarawale, meŋ ye a loŋ ko, walla Musa Tabali Bojang, meŋ ye a loŋ ko ate le faŋo be Dasilame, aniŋ Binta Jata, meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ be wo dulaa kiliŋo to, Imam Habiba Tabali, meŋ be Dasilame, aniŋ Udel Fati, meŋ ye a loŋ ko ate le mu programme manager ɲiŋ faŋo ti meŋ be Farato, walla Wuye Fati, meŋ ye a loŋ ko ate le mu programme manager ti meŋ be Farato, aniŋ Ba Seku M Dahaba, meŋ mu secretary general ti, aniŋ Amadou Bala Jawo, meŋ ye a loŋ ko ate le mu PRO ti, aniŋ Maje Baro, meŋ be Banjulunding, ka taa Malaŋ Samba, meŋ be Deboro diaspora, meŋ ye a loŋ ko ate le mu i la CEO ti, aniŋ Ba Ahmed Cham, meŋ ye a loŋ ko ate le mu diaspora, aniŋ moo koteŋ meŋ ye a loŋ ko wolu le mu ambassador ti kafoo kono, wolu le ko i be jamaa bee kalamutandi la ko i be meeting baa ke la meŋ ye a loŋ ko a be ke la ɲiŋ karoo tili 12, on the 12 March 2022, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Islamic Awakening Forum ti, jamaa loŋ Association of Imam ti. I be a ke la daameŋ wo le mu Sukuta Sabiji ti, talaŋ 9 somandaa ka taa fo talaŋ 4 wuraaroo la. Wo kamma la ko i be ɲiŋ kankulaaroo sindi la, moolu maŋ kana mennu faale te, i be a sindi la Yaya Saɲa meŋ be Sunju Alaji, aniŋ imaamoo meŋ be Farato Ba Manku, imaamoo meŋ ye a loŋ ko meŋ be Ɲofele, fanaŋ buuɲaa bi jee. I be a sindi la fanaŋ imaamoo meŋ be Busumbala, aniŋ Imam Maroŋ, imaamoo meŋ be Piraŋ, Yaya Jari, aniŋ imaamoo meŋ be Jambanjeli, i maŋ ɲina a la Mustapha Touré, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲina fanaŋ Aja Kumba Silla, meŋ ye a loŋ ko ate be Brufut le, i maŋ ɲina a la. Mai Mane, meŋ ye a loŋ ko ate be Yarambamba le, a buuɲaa bi jee, i maŋ ɲina fanaŋ Keba Turi Sise, meŋ be Mandinari, a buuɲaa bi jee. Ibrahima Saɲa, meŋ be Lameŋ Kerewan, i maŋ ɲina a la. Usman Sane, meŋ ye a loŋ ko ate be Guinée Bissau le. I maŋ ɲina fanaŋ Supreme Islamic Council la, Radatul Majlis, aniŋ ɲaatonkoolu, diina ɲaatonkoolu mennu bee be bankoo kaŋ jaŋ, aniŋ bankoo ye banta la. Ka a yitandi ko meeting baa be ke la meŋ ye a loŋ ko a be ke la conference le ti, i be a ke la ɲiŋ karoo tili 12, 2023, i be a ke la daameŋ wo le mu Sukuta Sabiji ti, talaŋ 9 somandaa ka taa fo talaŋ 4 wuraaroo, i ye moolu bee buuɲaa to kumandi jee. Hani saayiŋ kankulaaroolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be buloo kono jaŋ, ɲiŋ doo mu Touré Kunda kaabiiloo le, i la ɲaatonkaa kotoo meŋ ye a loŋ ko wo le mu Alhaji Keba Touré, wolu le ko i be jamaa bee kalamutandi la saŋ wo saŋ Alkuraane karaŋo aniŋ gammoo, i ka meŋ ke ɲinaŋ taa fele a siita. I be a ke la sibitidiŋo le, ɲiŋ karoo tili 11, 2023, ka bo talaŋ 10 somandaa ka taa fo duutala. A be ke la daameŋ faŋ wo le mu Kartong ti, i ye musilimoo bee buuɲaa to kumandi jee. Kono ɲiŋ kankulaaroo kerekere la ka a dii ɲiŋ moolu la n kana mennu faale te, Alikaali Demba Jaaba meŋ be wo dulaa to jee, Kartong, aniŋ Imaamu Baba Jali Mane a be wo dulaa kiliŋo to jee, aniŋ Nancy Mamba, walla Nancy Mba, Aja Anke Touré, i be a sindi la ate fanaŋ ma, Aja Koko Jawara, i be a sindi la a ma, Mba Kadirin Touré, a fanaŋ buuɲaa bi jee, aniŋ kaabiila saboolu mennu bee be jee, i la ɲaatonkoolu niŋ kaabiiloolu bee, i be a sindi la i bee ma. I maŋ ɲina bankoo ɲaatonkoo His Excellency President Adama Barrow, a buuɲaa bi jee. Doctor Isatou Touray, meŋ be Brikama, a buuɲaa bi jee. Imam Lamin Touray Gunjur, Sefo Falalo Touray meŋ be Gunjur, aniŋ Sheikh Essa Dabo, Supreme Islamic Council la President, a buuɲaa bi jee, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Kaŋ Saho la dimbaalu ti meŋ be Badibu, wo fanaŋ buuɲaa bi jee, i maŋ ɲina i la. Khalifa General meŋ be Sifo Kante Kunda, Alhaji Mamadou Kante, i maŋ ɲina a la, buuɲaa bi jee. Alhaji Saɲaŋ Touré meŋ be Brikama, Imam Ratib Alhaji Keba Sise meŋ be Farato, i maŋ ɲina a la. Imam Ratib Sedi Jawara meŋ be Foni, a buuɲaa bi jee. Ɲimma Saho meŋ be Brufut, i maŋ ɲina fanaŋ Baba Sambu, fanaŋ buuɲaa bi jee. Hani saayiŋ kankulaa kiliŋo ɲiŋ i be a sindi la Mfansu Jammeh, i be a buuɲaa bi jee, aniŋ Mbawula Tomboŋ Touré, meŋ ye a loŋ ko ate be Latiriya le, ate fanaŋ buuɲaa bi jee. Sheikh Mustapha Haidara, meŋ be Latiriya, buuɲaa bi jee. Ndambu Touré fanaŋ buuɲaa bi jee, i maŋ ɲina a la. Mamadou Lamin Konta, a buuɲaa bi jee. Mamadou Touré, Ismaila Ɲandu fanaŋ, i maŋ ɲina a la. Alhaji Muniru Dabo, i maŋ ɲina a la, buuɲaa bi jee. Khalifa General Alieu Jaaju, meŋ be MDI Kanifing, aniŋ Touré Kunda kaabiiloo be daa wo daa bankoo kaŋ jaŋ aniŋ bankoo banta la. I ko saŋ wo saŋ Alkuraane karaŋo aniŋ gammoo i ka meŋ ke Kartong, Touré Kunda kaabiiloo ka meŋ ke, i ko ɲinaŋ taa be ke la ɲiŋ karoo tili 11, 2023, i ye misilimoo bee buuɲaa to kumandi jee. Hani saayiŋ kankulaari labaŋolu to, seejoo tendaa Senegal, i ko saŋ wo saŋ Alkuraane karaŋo aniŋ gammoo i ka meŋ ke, ɲinaŋ taa fanaŋ fele a siita, a be ke la maakeroo tili 17, 2022. Wo ɲaama, ko i be moolu bee buɲaato kumandi la jee, ka tambi ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko n ka naa wolu le faa le teŋ, i la ɲaatonkaa koto bankoo ye a loŋ ko His Excellency President Adama Barrow, meŋ ye a loŋ ko ate le mu ɲaatonkoo ti bankoo kaŋ, aniŋ président meŋ be Sénégal Macky Sall, aniŋ i la executive member bee, ambassador meŋ ye a loŋ ko ate le be Sénégal to a la Gambia jaŋ, meŋ mu Saliou Sène ti, aniŋ Honorable Alfusainey Ceesay meŋ be Mandinari, aniŋ Pa Ceesay alkaaloo meŋ be Mandi, walla Fa Ceesay alkaaloo meŋ be Mandinari, Boto Jaaju alkaaloo meŋ be New Jones 1, aniŋ daayirolu mennu ye a loŋ ko wolu bee bi jee, aniŋ Sabanteŋ Sadio Bojang, a la dimbaalu meŋ be Mandinari, aniŋ Neema Kunku, walla Ɲimma Kamara, aniŋ a la dimbaalu meŋ be Kamara Kunda, i maŋ ɲina i la, Pa Usman meŋ be Gunjur, aniŋ a la musoo, i maŋ ɲina meŋ mu Ami Baji ti fanaŋ. Musa Kamara, aniŋ Wuye meŋ be Mandinari Neema, aniŋ Fatu Jawo Kamara meŋ be Mandinari Neema, i maŋ ɲina fanaŋ Ba Fanta Kamara meŋ be Mandinari, aniŋ Fatu Binta Saɲa meŋ be Mandinari, i maŋ ɲina fanaŋ Senabu Ture meŋ ye a loŋ ko a be Mandinari le, aniŋ Mane Njaye meŋ ye a loŋ ko dulaa kiliŋo to, Kadi Danfa meŋ be Mandinari, aniŋ Lisa Suso meŋ be Mandinari, Babylon, i maŋ ɲina ate fanaŋ na. Wo ye a tinna fanaŋ, Modu Kamara la meŋ be Brikama, Manduwar, aniŋ Kadi Kamara meŋ be Gunjur. Ka a yitandi misilimoolu bee la ko, saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋo aniŋ gammoo, i ye a loŋ ko i ka a ke Sédhiou, Sénégal, a siita le de, ɲinaŋ taa be ke la March 17 le, 2023, i ye misilimoolu bee buɲaato kumandi jee, beŋo to meŋ ye a loŋ ko a be ke la ɲontaŋo le. Ala baraka baake, ali waatoo meŋ taa ka bula King FM radio noma 94.7, fo saama, inshallah, talaŋ 11, ŋa naa ŋa tenteŋ kibaarolu. Ibrahima Jara, Lamin Saɲaŋ, Modou Lamin Sène, Aissa Wada, wolu le ka naa kibaaroo dii ali la ɲiŋ suwaa kaŋo la. Wo ɲaama, ala baraka baake, ali heekatu baake, fresh call be siyaariŋ baake ɲiŋ studio to jaŋ ne, wala sa, kaŋolu be kuliyaariŋ baake. Ite le ye a naati jaŋ, hani saa maŋ taa. Hani ko kabiriŋ ite taa, gari fula saayiŋ a be la, hani saayiŋ kuu maŋ taama noo jaŋ bilahi. Ala baraka baake, fo saama, inshallah.